Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menta kamit ka Henryutrik ubnay nailar arajar arpuway. Hagapor kandai baje AA, kaway kayeng kabadan haapor la shumiar shalong, kala kemding kinsan. Kipait ba kibasyong basa hakatain la shumiar kila kendit, bahagapor kandai shipawa AA. Kala don kajing sawa kabajam, kabalami na kajing ptay katendong le ershet. Bat kane kala penlong ye kibreo banyami shabar, bat habaki mi shabar. Ki yoi penbannya ka ding kabalak kelang ha kawai ka yeng ha apar la shumir. Kat kum ka jing tip balayo lum laong bagani ka yeng kadai ka yeng jong ikong julet si shabong kabasyong basa kinong syong wai. Hagani ka jing jia amshim ladon mano ba mensaw lamar baki bre ki badan hapo yeng kilayo aban mi no wut shabar. Hado ba pen iya gani ka khubor ki kali penlip ding kidang don hagani ka jaka ban penlip ya ka ding ka badang kelang. Kani kadai kerja apa blok 2 jangka La Shumir no. Te we noticed the fire habau kasdang kum tu kuma fresh teng ye. Te katkum ka jing khubor bang yo mentan kalong ba kani kadai ka yeng bun kenrat ba song wai ki brio. Te kani kadai ka area kani ka je bhachrong ba de basa ni brio ne. Te ki notice ba cylinder ka leak. The anda kala leak ka cylinder, they tried to remove it and it caught fire. Mo, the leak it caught fire. The curtains got fire and everything, so they ran and they left the thing behind. So we, as soon as we came to know about all this, they evacuate your brokot iki nong songwai. Brokot lami ngi kiru banira lagi jong cylinder. Tikilayo ban ra pantli tang batang ketu bod kebaing kete kewe kamera nang to kimyo aban remove to ka cylinder then tinggal ikut fabricate tika ni ka yeng kalong hakata korkom baka surok ka jengai ban poy ni hayeng tiki fabricate ban wan ru kam jinjari anyway kilapoy fabricate tamakat ban poy kat man sedang ka bethaino hamar basdang ban bread to tiga bethaino to cylinder nika ketika tunum kemui pi kala bethel pom kumasiong sini dan bamansa dan melele kila lajnot dan briuso ni di jong kong julet si sabong.